Rugit, iti imak. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay. Oh, apay ngagsanay ka. Mayat matibiyag dito'y probinsya, bakit? Awan makunak. Gaputa awan unay ti paggastusan tayo. Ngam, ay. Anya? Ngam nagrigat ti agurnong, bakit? Kabayatan ti panagdakkal dagiti ubing. Ad damat ad dumakdakkal ti gastos. Anya ti kayat mo asawan? Bakit? Anya nga tano, padasan tayo pay lang ti mapan ijay syudad. Ha? Ngamin, manumatan adaras ang nagmula ta itinatang. Ngam isulat ta abang krap. Pagtrabahuan ta nga rod ijay syudad, no bilang. Makitrabaho akad Uncle James. Siguradong ada trabaho da. Anusak pay lang ti makikonstruksyon. Barang ijay, kat adamat basit maurnong para kadagiti ubing. O sige, panunutan kan planwan taan na imbag ti maipapan iti dayta, Elmer. Umanugot akon iti singasing mo amapan tayo iti syudad. Agyaman akno kasta, bakat. Apag iso, umadanin ti bakasyon dagiti ubing. Wan bakat. Kat no bilang tamaya ti pagsapulan ijay, ura ijay danton nga ituloy ti panagadalda. Wen, day tamat lang ti pampanunutak. Hanggang lumapan tayo iti syudad. Di masapul amang sapul tayo iti boarding house apagyanan tayo. Ah? Diyak kaya ti makipagnaed ka dagiti naganak mo. Amumatan, kanayon anapudot ti ulo ti inam kanyak. Kan maysa, diyak kayaten ang maulit pa'y tikas iti napaspasamak iti apanang tungpa na kanyak. Ala, di ka madanagan. Saan tayo ang makipagnaed kadakwada? Diyak matla kayat mo bilang. Agyaman ak no kasta. Saan mo't ajayad adayok tarik na kadakwada? Pamilyam ida. Nga maawatam ko man no anya ti kayat ko asawan. Hello, Insan Regina. Hello, Insan. Kumusta? Ay na, kastoy lata Insan. Bakla lata. Manipod idi aging gaita. Si kakit dimat, Insan. Huh? Ay, wan gayam. Ang mga nada pa'y bakante a boarding house di tapag-abangam. Sino kagsapsapol? Si kakadi Insan? Wan. Apay, umay kayo dito'y syudan? Wan ko ma. Padasin man. Barang di tati ayang ti swerte ama ko na. Ay, sure Insan. Ala, umay kayo Ipareserve ko nga rodya may sa arum para kada kayo. Kasaritak to, di aking balay. Anya ti kunam, kasinsin mo ti agnaed no bilang, barok? Ay, ninanamat, barok ko na namanen. Basang ko na ayo, Alawanan basang. Wenana, kasinsin ko mismo ni Regina. Di ka madanagan, tanasingpet da. Saan akasla dagiti naglabas a borders yo, nga itarayan dati abang da. Nasaya at no kasta, barok. Ay, basang ko na kuma. Kat kaano da nga rod nga umay. Ay, nagsarita kami itay. Kat nakunana, nga umay da into next week. Sige nga rod, i-reserve kon di may sa arum para kadakwada. Ay, agyaman ak nana. Ne, agdaldalos ka mo dito may sa asiled bakling. Apay, umakar ka ditoy? Ay, saan? Dalusak laang tapagyanan da insan ko. Kasta ka di? Iso ti agbalin akaaruba tayo. Ay, wala. Ngam siguradom lang nga nasaya ti ugali na. Amumatan, diyak kaya ti tao anaalas ti ugali na. Ay na, nasing pati insan ko anya.
Nasaysayat mo ti ugali na angam iti sika? Anya? Ay, joke lang. Sikakid din. Ay, panawan akong dito ay. Adar aramidak. Diyak kaya ti masinga. Ha? Anya? Kasinsin ni bakla ti agyan dito abay tayo arum. Wen ka no, isumot ti kunana kanya. Katwa na. Basta laki di nasingpet da. Barang tano saan? Siyak mismo ti mang patakyas kadakwada dito. Katwa na. Alangan kit di mat nga itulok mo nga isuda ti agari-ari dito eh. Santa pay mo't ket di may bagaday talakay. Ngamin, santa pay mo't anakit kita ida. Kaano da kanu nga umay? Italawas kanukat, kuna ni bakla itay. Kasta ka di. Ala, para makita. Ay, nainsan! Nagbayag mata saan ta nagkita niya. Iso akailiw kayo Ay na, kasta akmat kan ka, insan. Saan lang asyak ti mailiw kan ka? No di kat amin kami akakasinsin mo ije probinsya. Ha? Wen ngamin, manipod imay ka dito syudad, maikawa kami. Gaputaawanan ti nakatagtagari ijayan tayo. Dayta talaga ti kailiw yu kanyak? Ti ugalik? Sana siya? Sikakit dimot. Siyempre, sika mismo Kasta Ala, agi na kayon. Nagluto iti pagsasangwan tayo. Ken dito kay pala maturog. Bigat ka ito amang isimpa iti osaryo di tabangir. O sige, agyaman ak unay, insan. Ay, naimbaglakit din. Tanapanunot yu ti umay manan dito syudad. Bayaw Elmer. Wen bayaw, ipag. Ay, awan sa talaga ti swerte me, no maipapan iti panagardin. Kanayon kami amabangkrap. Katwan ibirok ti pagkwartaan, bayaw. Wen, iso nagsaritaan mi ken ni bakat. Apadasan mi manmat dito'y syudad. Barang adda mayat apagkwartaan. Ay, adu ditoy. Gagat lang ti puunan ditoy, bayaw. Wen ipag, husto ka, iti daytang imbagam. Si kagayam ti bagbaga ni bakla kasinsin na. Anya nga minan taynagan mo? Rihina, manang. Kasta, magdamot tinagan ko. Nabayag kami nga gababang ditoy. Talo atawon min ditoy abalay. Kasta ka di, manang Magda? Ay, nabayag kayo nga ruden Wan, ditoy nga min tayan ti trabaho nila kay ko. No kasta, anak mo dagiti duang ubing? Wen manang. Kasta? Sige, ituloy mo nga no tiar aramidam. Tapno saan ka masinga? Ituloy tanto lang ang tagistorya no malpas mo tiar aramidam. Sana bale, taagabay tamo ti boarding house ta. O sige, manang Magda. Manang Magda, anya ngay mo ti trabahom idi? Kwa. Pharmacist. Kasta ka di? Wan, iso na lang tadyak mo't makatrabaho ita. Ngamin, awan mo ti sabali amayon kadagiti anak mi. Ay, kasta ka talaga, manang. Uray siyak, idi babasit dagiti anak mi. Talaga sa anak ang makatrabaho. Wan gayam. Sa dino nga ti pagtrabahuam ditoy, no bilang laang. Kwa. Ijay mo't laang pagtrabahuan ni bakla akasinsin ko. Anya? Kaya't mo asawan? Agugas ka mo't iti carrots? Ay, wan manang Magda. Anusak ijay. Sana bale, ta medyo dakkel mo't titangdan iti agmalam. Ay na, iti kinaado ti mabalin a pagtrabahuam dito'y syudad? Ijay pala ang pagugasan iti carrots ti pagtrabahuam? Anya ngay nga rod, manang. Anos lang at talaga ti kasapulan. Sa bagay. Ay, sapay lang ko mga rod tamaanusam ijay. Kumusta ti pa nagtrabahong ijay anda Uncle James? Nasaya at mat, bakat. Anya nga ti ubraan nyo ita? Madama ti panag-tiles mi. Isu asim makit ti sikat ko. Angam di balay.
Mairwamak to. Italaang daytoy. Nabayag mo't ngamin asa anak ang nagtrabaho iti construction. When matkit di, Imbag ko tasaan pa'y anak kabirok ni Uncle James iti kadwada. Ay, naimbag na rod, ta nakasambot ka. Manungay ti sweldoyo iti may nga aldaw. 800 bagat. Da kami iti makamo iti kanon mi. Ayos lang. Kasta ka di. Ala, anusam ijay. Taanusak mat ti mapan agugas iti carrots. Inaldaw sa maturumrumor di asawa ni Regina, pagtrabahuan na aya. Asidagla ka no ti pagububraan na. Construction sa kano? Kasta ka di. Ket mano kano ti tangdan na iti may sangal daw? Ay, diyak mo Diyak mo't sinaludsod no mano. Damagam tuman kay ni Regina. No mano ti tangdan nila kay na. Nukit kita kami di asawa na, kasla naglastog ti langana. Di dalaki di aglasto-lastog Kunamlan na nga to ti sad na. Gayam, construction worker lang. Bakit? Apay nga tadya asawa ni Manang Magda. Ha? Apay jay asawa na. Manun adaras ang nagrana kami ije kalsada. Pampansinak mat. Ngam, madlaw ko ama ditikita na kanyak. Ha? Ay, nagmaditi panangkit kita na kanyak. Kasta ka di. Bye-bye amlatan Tinapatag. Awan dakas nga aramidan tayo kadakwada. Ay, uray siyak. At damot madmadlaw ko kanimanang Magda. Ngam, sa anak ngagtagtaga rin. Ay, wala, bakit? Tanarigat ti makiap-apa iti kaaruba. Ay na, ibagbagaking kainsan, Di ko na makisarsarita iti dayja Magda. Nagalas ti ugali na dayjay. Ha? Ado ti borders dito'y adida kaya ti ugali na. Chismos ang amin. Uray tao adi na pa'y unay am-am mo. Chismisen na. Anya? Wan! Iso adi ka unay makisarsarita kan kuana. Saan mo't kit di, insan? Jak to pa'y makmapandita boarding house da. Isong ati ka na yun nga umay dito No makita na asimang putakon, umay matan ang makiistorya. Ay na, kasta ti ugali na insan. Iso ti trabaho na. Ti kanayon nga agbirbirok iti kais-istoryana. Salbagit di kastoy abiyag. Salbaga talaga! Ay na, nabartag ka manan rito. Mm. Anya ka mo ten. Awan pa'y rabii nagawid ka saan ka nakainom. Ano ako mano uminom makaginggat kay kayat ko, Ano ako man tibibiyang mo? Anya? Siguro, naabak ka manan iti sugalan niya. Iso akasta ka. Nalaeng! Wen, naaba ka kiti sugal. Iso anapudot ti ulok. Iso asika. Di kagsasaw iti jak magustuhan. Mawatam! Unay kamutan rito. Awan lang arudan ti iso amin di ti unag ti balay. Maalam pa lang ti aginom-inom akasta. Kung nakadi kan agsa... Anay ko! Sao ka nga minasaw. Kwartak ti isugsugal ko. Kanyin inom ko. Agreklamo ka no kwartam ti isugsugal ko. Ha? Kasano ko magkakwarta ka? Katawan mo trabahom? Anya? Iso adi ka agreklamo no kanayo nakngagsugal kan uminom. No sardengam day tadakas nga ramid mo. Sardengak met ti panagsugsugal kan panagbarbartek ko. Ay, na yan. Rabiin, ngam agsinsinong ba't pailaang dagiti agasawa di tabangir. Wen nga ron. Di agpakaturog. Anyamot tanday ta alalaki. Tungpaan na motan ti asawa na. Wen nga ron, Kaasimot ni Manang Magda. Ang mga nuadamat ti makagapo.
Iswakas jay ti inaramid na iti asawa na. Ngam saan ko mamot akas jay. No adda parikot da. Pagsaritaan da ko maanain bag. Di na ko matungpaan. Kaasimot ti asawa a babae. No kasta ti pampamayan ti lalaki. Sa bagay matkidi No di da pala sumardeng aging gaitun madamdama. Mapan ko bagaan ida. Ay, saan lang ada tayo ti madisdisturbo. Amin a borders dito a building. Anyat orasan. Awang pa'y turog ko. Sapay masapaak amapan agugas iti carrots inton bigat. Bigat nga magsangsangit ka. Rito, pangaasim ko ma. Husto mo tunday ta panagsugsugal mo. Awan bimak ng iti sugal. Iti ka ano man, awan ti bimak ng alalakero. Anya? Mom siguro. Jack, amo ti ilimlimad mo niya. Nabasak amin dagiti chatyo iti sigud alalagim. Agasan, impagarup ko matlakit din no awanan ti komunikasyon nyo. Ngam nagbiddo gayam. Rito. Iso adinak mapabasol no apay kastuya kita. Ngamin, dagiti sakit tinakam ko ken ka. Iti panagsugsugal kan panagin inum ko ti pangipapapasak. Oh, apay, di ka kadima pa nagtrabaho ita? Saan? Panagbabayad man ni iti abang, ngam di ka mapanagtrabaho. No kayat mo, sikan ti mapanagtrabaho. Kasanon dagiti ubing? Itugod mo! Anya? Di nakpakibiyangan iti trabaho ka. Makapaawan ganas ti trabaho. Gapo iti day tangaramid mo. Impagarup ko no nagbalbaliw kan. Ngam saan mo't gayam? Anya ti kayat asawan ni Rito. Papagayam, di uliwayan adenggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Rugit iti imak. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ha? Panagbabayad man ti abang? Ngam di ka mapanagtrabaho? No kayat mo, sikan ti mapanagtrabaho. Kasanon dagiti ubing? Di itugot mo. Anya? Di nakpakibiyangan iti trabaho ka. Makapawan ngamin iti ganas ti agtrabaho. Gapo iti aramid mo. Impagarup ko na nagbalbaliw kan. Ngamsan mo't gayam. Rito? Iti nagaramid ka iti may kaniwas. 5 lang abulan ti buridak nga anak ta. Ngam pinanawam ka po iti lalakim. Kat inaklon kalatay iti panagsublim. Impagpagapok ka dagiti ubing. Ngam ita. Anya manen dagiti nabasak iti messenger mo? Kwa? Nagawan na babayin mo. No di nak marespeto nga asawa. Irespeto na kuma kas ama dagiti anak mo. Apa yan? Ay, kasla ka namin mo ti panagap-apa yung agasawa. Wen nga rod. Inal daw kami mo nga agapa. Kanayon ngamin anabartat tunggal agawid. Anya? Kan may sa. Kanayon anapudot ti ulo na. Ngamin, kanayon ang maabak iti sugal. Anya? Ay unay mo ti asawa. Imbis nga igatang na iti kanin na. Wano si daan dagiti ubing yun, ti matmatgadan na. Isugal na pailaeng. Daitang arod ti parikot ko ita. Awan na pulos mayawat na kanyak akwarta. Uray amo na nga awan ti iso amin di ti balay. Palagi pam ti asawan. No anya man, ti diyo na kinaawatan ng agasawa. Panunutan nyo dagiti anak yo. Ganun. Anya? Kasta tinaibagan ni Manang margakan ka, insan? Wen, pulos ka no, nga awan mayawat nila kay nakan ko na akwarta. Ay, una yan. Awan samatan ti aldaw, adida agapang. Di dala mabain. Isu dala ti mang nagtunggal rabi, anakol uli magti amin. Wen garod. Apay, saan kayo nagsarsarita iti dayjay amagda? Ay, amumatan kanyak, insan.
Masapsapa ak amapan agugas iti carrots. Mm. Nakaturog da paylaeng do kas di arumwarak. Kat inton sumangpetak iti malam, aginanaak laeng, aga si kaso akmeten iti kusina mi. Iso nga awan panawan ko ang makisarita kan kuana. Sa bagay matkit di, Angam okay lang ti kasta. Ngamin, amumatan ni Magda no iso ti umay maki Marites. Di na amo ti agawid. Si kakit dimot insan. Ay na, pudno ti ibagbagak. Uray alas 8 ti rabii. No saan pa'y analpas ti istoryana. Ay nako! Saan nga agawid? Mariribukan ako na talaga, friend. Kanayon lahat na nakastoy. Ano, sandikas jay a tao? Di mo pa lang amin isina. Ha? Imbagam kanyak nga ayatan nyo pa'y laang titunggal may sa ni Kevin. Saan ka di? Wen, pudno da ita. Ay ayatak pa'y laang ni Kevin naging gaita. Kan oray ni Kevin, ay ayatan nakmutlat ta. Oh, day taman gayam. Wen adami nandito Pilipinas ti asawa ni Kevin. Iso ti lapod iti ayan-ayat mi. Anya? Ay na, adari medyo na day tamag da. Panawa mo ni Rito. Da kayon ni Kevin ti agdan na. Umadayo kayo no iso. Tapno laang mapanawam ti awanan bain nga asawam. Apay at tinong panak matlatan Rito. Amin na nagsaritaan nyo itay kini Ivy, nangag ko. At daak lang iti asidag tiri daw. Anya? Talagang awan pagbaliwa man niya. Impagarup ko no nagbalbaliw kan, gaputa nagsubli ka kada kami nga aga-ama. Ngem saan mo't gayam. Iti anya pa'y lang aga po ang nagsubli ka. No aging ga ita, kat dayjay pa'y lang at Kevin ti ayatem. Kwa? Bagim lang ti pampanunutem, Marga. Panunutem ko madagiti anak ta. Napatpatag nga amang dagiti ubing, ngem dayjay a Kevin. Pasensya kan. Ngam oray anya ti aramidag apan ang lipat kan kuana. Jack maaramid. Gaputa aging gaita. Ay ayatak pa'y laang ni Kevin. Oh, ada kagaya man. Ay, wan manang. Kasangsangpat ko laang. Naggapuak ang nagugas iti carrots. Kasta ka di. Wan manang. Iso akita mo. Nakarugrugit pa lang ti ima. Ada ka di bagasyo ading. Awan ngamin maisaang ko ita pang rabyan mi. Ha? Awan bagas nga isaang mo, manang Magda? Awan nga rod. Mga ano da bagasyo. Bumulod ako mapay laang. So katakto no, adagatangan nila kay ko. O sige manang, mabit lang tayalaan ka. Ay na, agyaman na ka. Imbaglakit din taadda ka. Ay, saan pa ngamin anangan dagiti anak ko? Kan, awan pa ngamin nila kay ko. Anya? Awan bagas damanang Magda? Ay, awan ka no. Iso nga may bimulod. Kuna na asukatan nanto, angam oray saanan. Ay, kaasi damat. Nang runa dagiti ubing. Uwin nga rod Awan ka no nga mitiyaw awat nila kay na akwarta kan kuana. Anya? Ay, amangan no awan paikit di mat ti si Danda. Adun samot dyan lutom at si Daan. Patigwam kit di idan. Ay, uwin nga agpaisaan niya. Sige, mabit laang. Tapadigwak idan. Manang Magda, dangan kayo ka din. Adto iti si Donyo, oh. Ha? Ado nga mitiin lutok. Di mo't lag sina dagiti anak ko iti ginataan nga ba? Di da kayat. Ay na, agyaman ak unay ading ha. Kinapudno na. Nanganan dagiti anak ko nga uray awan si Dada. Anya? Ngam, riingak manan ida. Tamangan damanan. Sigurado ang magustuhan daday tainyag mo asidaan. Sige, Manang Magda. Mangan kayo nga rudan. No kayat yung agsida itinatang, umay kay lata mangala. Ado tinatang anaalak iti pagtrab-trabaho.
Nasaya at tanadanon ka dito'y boarding house yo, Magda. Uwan nana. Sa anak mo't ngamin arumrumwar. Imayak, tagsingirak ko maiti apang. May katluitan abulan asaan kayo ang nagbaybayad. Agraman tibilyo iti kuryente kandanom. Pasensya kayo kuman nana. Awan pa'y ngamin intad nila kay ko apagbayad ko. Saan pa'y ngamin asimangpet? Kasta ka di kasanon ti abang yo. Mala, ibagam kin nila kay mo inton sumangpet, tagsubliak manan inton bigat, ha? Sige nana, agyaman ak unay. Nasaya ata si mangpet kan rito. Apay kumano at daron, ha? Imay ngamin ni Nana Rosa itay. Agsingsingir iti abang. Talo abulanan asaan tayo ang nakabayad. Ay, ket dumawat ka kini Kevin. Anya? Di ko naman papanawan da tayo dito eh. Awang bibiyang ko. At damat balay tina kapagawidan mi kadagiti ubing no kas pangarigan. Anya? Awan mo tintad ni Rito apagbayad ko, Nana. Ay saan ang mabalinti kasta, Magda? Itaan ang rugi manan ti panag-ieskwela. Adu tagsapol iti boarding house. Iso ano kasta ka na yun? I-clear yu laangan ti talo abulan asaan yu pa'y anabayadan. Tauray pumanaw kayon. Ha? Saan kumamot akastaan, Nana? Ay pasensya kan, Magda. Di kay madanagan, Nana. Agdiskitarak iti pagbayad ko iti abang mi. Basta di na kami papanawan. Ala, no kasta ti ko namnamaag nga rod dayta, Magda. Pangalaak ngay ko maiti ipautang ko kan ka, friend. Amumot nga awan trabaho ita. Awan nga minan ti amo kapagutangak, friend. No jak agbayad iti abang mi. Sigurado ang mapapanaw kami ni boarding house mi. No apay mo't nga minakasjay nila kay mo. Rumbang kumanga iso ti panunutan na dagita. Isukat nga rod di ama. Dayta nga rod. Ngam awan mat. Mapmapanlaang iti sugal ti kwartana. Umutang kan akin ni Kevin. Siguradong ada kwartana dayjay. Ha? Much money aka na yun ni Kevin. Iso nga amok nga adda maipautang na kan ka. Wano, itad na paikit din ah. Anya? Umutang ka ko na, Magda? Wan ko ma. Di ka madanagan. Bayadak mo't lang iti mabiit. No adan to itad nila kay ko pagbayad ko iti abang mi. Ibayad kuntun kan ka. Ay, pasensya kan awan ti may pautang ko kan ka. Kabay-bayad ko matla iti abang. Kaya nagpawitak iti kwarta kaninanang ko. Adda na bati ang pang-allowance ko laeng? Kasta ka di? Sino nga ton ti pagutangak? Ay, kasaritam anila kay mo? Ibagam kan kwa nga obligasyon na abayadan ti abang yo. Namin anon nga imbagak. Ngam pasig mo't abaribar ti sungbat na. Ay na, no kastamot laeng. Mangsapol ka langan iti panggedam. Total, dadakil mo ti anak yo. Saan mo't a baby? Anas ka ng aw-awiram, di ba? Narigat ano ang namnama ka lang iti yawat ni Rito? Kasanungay no awanan at talaga ti itinakan ka. Di nakakaasikan, Magda? Ha? Umutang ka iti kwarta ko na, Manang Magda? Uwan ko maading ko. No, ada kwarta. Kwa, Manang. Nagbayad akmat ngamin iti abang mi iti kalman. Ang kasaritak ni Elmer into madamdama. Noan niya ti kunana iti kwarta na. Sige man nga, Rod. Pangaasim Awan na talaga ti amukon a pagutangan. Ada kwarta nga igam ko. Ngam tangdan nila kay ko. Masapul nga ipakaamok pa'y kan kwa na. Ay, uwan Narigat mo't no basta ipautang mo latan. Ay, sapay la ko matakayat na. Madanagan ak ngaminan. Nag-text manan ni Nana Rosa itay. Di ka madanagan.
Yeg ko adagos diti boarding house yu, apaman na makasaritak ti asawa. Madanagan ka nung amin. Gaputan ako na ni Nana Rosa, apapanawon na ida. No di da bayadan jet lubulan nga abang da. Kasta? Ay, kaasimat dagiti ubing no bilang laeng. Narigat ti agakar-akar iti boarding house. Nang runa no adda dagiti ubing. Ay, when kasano? Ipautang ko kadi pala ang ti kwartam kadakwada? Ha? Eh, sana bali. Bayadan ng tumatlaang. Kaasi damag. Manungay ti ipautang mo. Jay umdas a pagbayad da iti abang da, ha? O sige, ipautang mo pay laeng. Bakit? Kaasi damat. Basta bayadan danto. O sige nga, Rod. Aday ta manang Magda. Dahil ti utangam akwarta. Ay na, agyaman ako na ading ko. Kamaudyanan na, adamot la pagbayad kun iti abang mi. Awan anyaman na, manang. Sana bali. Saan mi pa'y matakasapulan ti kwarta ita? Naimbaglakit din, tanda kayo iti asawam. No dinak na pautangan, jak amon na talaga. Ala, ingkaagbayadan iti abang yu. Iti kasta, awanan pagparikutam, manang Magda. Bayadan to nga ta ni Magda, ti kwarta nga inutang na. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti tuloy ti serye tayo ita alawas, anapaulwan. Rugit, iti imak, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Awan anyaman naman ang Magda. Sana bali, tasaan mi pa'y matakasapulan ti kwarta ita. Ay na, naimbaglakit din, tanda kayo. No dinak na pautangan, jak amon na talaga. Ala, ingka nga rodan agbayad, manang. Iti kasta, awanin ti pagparikutam. Ay, mapaanak ka talagan. Naskan ang mabayada kun ti abang mi. Amaan ngamin no paypayso ni Nana Rosa ti kunana kanyak. Apapanawan na kamin no jak pay la makabayad. Mariribukan akon a talaga, ading ko. Ni, apay anak ko nam ti kasta, manang Magda. Kanayon nga minan ti panagapami ka ni Rito. Mababain ako di ti boarding house tayo. Ngamin, ti panagap-apami motlatan ti mangmangagyo tunggal rabi. Iswadyak nga pabasol ti bagi. No apay anamin pinsan anapukaw ti panagayat ko iti asawak. Manang Magda, inauna ka ngam iti siyak. Ngam di mo kumatagidaksan to ibagakan ka, ha? Ha? Anya dayta? Imbagam kanyak idi, nga aging ga ita, kat adalata komunikasyon yu iti sigod a karelasyon mo. Saan ka di? Anya nga tanusardangam nga minan. Ipamay samlatan ti oras kan atensyon mo iti pamilyam. Anya? Ngamin, maobserbar ko. Isu siguro nga agsugsugal kan kanayon ang mabartak nila kay mo, gapoy ti araramidam. Ha? Anya ti ammom. Nusarda nga mo ti panakichat mo iti sigod a karelasyon mo, amangan no agbalbaliw mo ti asawam. Ay ayatak namin ni Kevin. Ay, saan apudno a panagayat dayta, manang Magda. Panunot mo la dayta. Gapot takasta nga rod ti sitwasyon nyo iti asawam. Manang, panunutam ko dagiti anak mo. Ngamin, isuda ti ad-adda a nakakaasi iti kasta nga aramidam. Nay, apayan. Nagmayat mo din di pa nagkatkatawam, friend. Ay, makaalakak ngamin at talaga. Kat, ibagamat tapno agkatawa ta adwa. Tapno saan laeng asika ti agkatkatawa. Ay na, jay man kaarubak. Makapaalak at talaga. Ibagana ket din, alipatak ka nun ni Kevin. Anya? Amok, iso nga ibagbagana day jay. Gaputa umapal kanya. Ha?
Siyak ngamin, uray at dandwa nga anak ko, adala ta gusto kanya. Kas ka ni Kevin. Angam ni Regina ngay. Naganak laang iti dua, kas lalolan tilangana. Anya? Ay na. Apal na laang dayjay kan ka. Apay kumalipatam ni Kevin. Kat napudnumot dayjay kan ka. Saan akas iti asawam? Akas la panunot, ti baklat no agpanunot. Wen nga rod Ay, kunaklakit din no nasaya ti ugali day di Regina. Mangdadaal mo't gayam ti awanan baing. Di saan kayo nga roda ni agsarsarita kin ni Regina akaarubam? Saan na? Diyak kasarsarita? Oray pa'y agrana kami di banyo, weno di lababo. Kasanon nga iti kwarta nga inutang mo kankwana? Bayadak tulad ta, Saan kumot nga yung baga alipata kon? Utang ko nga rod. Amangan no ibuybuy na no di mo bayadan. Ay, padasan na Saan nga agar aramid day di babae iti banag ajak magustuhan? Papanawak ida. Anya? Jak amo. No apay akalat matan nagbaliw ni manang Magda kanyak. Ay na, di mo ikaskaso. Sino kumangay di Magda? Saan mo mat nga ipatay no di nakakasarsarita? Mariribukan namin amang pampanunot. No anya tinaaramid ko asaan anasaya at kankwana. Ay na, saan aday ta ti pagparikutam? Saan kumagkit di apagparparikutan, insan? Pampanunutak laan. Ala, baybay ang tagin dadamag aktuman kankwana no umay to dito ayan ko. Sige man, insan. Damagam no anya ti madi nga inaramid ko. Tapno amok ti baliwag. Imposible adin na mo no anya ti madi na ibagana kanya. Anya ngamin aya. Ibagam atap no amok. Iti kasta baga akti kasinsin ko. Imbagana ket din alipata ko ni Kevin. Amok nga umapala ang kanya. Gaputa uray adan asawa kan anak ko. Adala ta gusto kanya. Sana kas kan kuana. Ganun? Ibagam man iti kasinsin mo Nakarugrugit ti ima na. Di pa'y makadalos iti kukuna. Uray kumamot o gugugas lang iti carrots kat amo na kumamot nga urnusan ti bagina. Ay, apayan ngay Magda? Apay ngay nga agraman mo ti trabaho na kat iraman mo? Siya, sa anak nagtrabaho. Ang kaasi na. Mangmangan kami lata iti mamitlo iti maysa nga agdaw. Sana kaskan kwa na masapul pa'y amapan aggugas iti carrots tapno agkakwarta laang. Hoy, Marga Amangan no nalipatam nga adda utang mo iti kasinsin ko. Hoy, bakla. Saan ko analipatan anya? Di ka madanagan. Bayadak to no da kwarta. Uray times 2. Anya? Ay, anya kamatan, Magda. Kalpasan ti amin atulong ti kasinsin ko kan ka? Kasta ti ibagam? Imbes apanang isakit kan kaday dyan nga ibagana. Ngam ibagam kit din nga apal? Hay! Pakawanam apo? Iti kaano man, saan akaskan ka ti kasinsin ko? Kalpasan ti amin na naitulong ko kankwana? Kastagayam ti ibagbagana, insan? Ay na, umapal ka kanulaan kankwana, iso akas jay ti imbagam insan. Una yan. Anya kumati apalak kankwana no bilang laang. Ti kaadda ti lalaki na, kasta ka di? Ay, anya mo tinaklas ti panagpampanunot dahi dya ababae. Ay, wun nga rod. Diyak man amo dahi dya Magda. Nagturad meten, anang ibaga nga apalam ka no. Iso akas jay tinakunam. Bye-bye ang talatan, insan. Anya ngay nga rod. Awan maaramidan ta, no kasta ti pan nakaawat na itimbagat. Sa bagay, Awan mo ti mapukaw ka data, no di na ta kasarsarita. Anya? Kasta't imbaga ni manang magdakan ka? Bakat? Wan lakay, iso adin akon kasarsarita. Kan madlaw ko agimura kanyak. Anya? Nasaya at matikunak ti imbagak kan kwa na.
Panangisakit ko kan kuana. Ngam, jak amo at tinagidakas na gayam. Ay, anyamat tan ti kasta akaruba. Win nga rod jak mat isid-sidir dagiti na itultulong ko kan kuana. Ngam, panunutan na ko mamat. Tunggal maawanan. Siyak ti pagutangan na. Pagbuludan na iti anyala ditan. Bagas, asukar, sabon, wenno kape. Dito'y amin ti papanan na. Ang kasjemot tan ti ibagbagana. Ay, bayamon bakat. Anya nga rod nga ay, nukas ti katatao na. Awan maaramidan ta. Tinaskan nga aramidan ta, agtrabaho takit di. Di mo ikan ka no, no anyaman ti ibagbagana. Una ikan rito, talagang awanan tinamnamang agbalbaliw ka. Abay, sika, nagbalbaliw ka din? Ha? Sungbatam ti saludsud ko. Nagbalbaliw ka din? Sinardangam ka din ti lalakim? Bueno? Day tangiwat mo. Mangagmatan ti amin nakaruba. Abay, mabain ka iti aramid mo, Abay, adi ka sumungbat. Rito, awanan ti komunikasyon mi iti dadya, Kevin. Mamati ka kumamot iti bagbagak. Sana ka maagmagda. Sana nga ubing tapno mamatiak iti inuulbod. Ala, panawanak dito. Diyak kayat nga da kasarsaritak. Nang runa, nukaskan ka, anapaklan nga ulbod. Nukas to'y matlaang akanayon. Nasaysaya at langan no agsinatan rito. Sina kunam? Apay, agdan na kayo ka din kini Kevin? Iso akasta ti ibagbagama? Anya? No sina ti kunam mo, di sina. Apay kit dinasaan? Sakpay lang ti karkaritam? No kasta ti kunam. Sige! Pumanaw kami kadagitan nagpa. Agawid kami ni Jay probinsya. Iti kasta, maramid mo amin na kayat mo. Amukmat ka, takasta ti kayat mo. Ha! Amam Magda, no adaman asawa, ken inangawan serbina. Sikadayta. Ngamin, napatpatagkan ka ti pagragsakam ngam ti pamilyam. Rito, pakawanan na ko maiti na ilawan ko nga imbaga idirabi. Gapula ang iti pungtot ko dayjay. Ngam na amiris ko abidot ko. Pakawanan na ko ma. Itamampay amay bagam kanyak ti kasta. Itamampay nga kiddaw ka iti pamakawan? Kayat ko ang maurnos ti amin kadata. Ikarik, putda kon ti komunikasyon mi kan ni Kevin. Anya? Di kapilitan ang mamati iti bagbagak. Ngam sapay la ko ma. Tamaki tamto ti panagbalbaliw ko. Agundi di lang dagitang agasawa. Amok isu akundi singpet dayjay amagda iti asawa na ngamin wala siyang kakampi. Ha? Anyat kayat mo asawan, insan. When taawanan ti kasarsarita na dito'y ayan tayo, no diti asawa na laeng. Awanan ti pagutangan na no kasjay amaawanan. Iso ano choice. Tapno ikanila kay na iti kwarta, agpamarang ang nagbalbaliw. Anya? Ay na, amok ti ugali day a babae. Manipod ulo aging ga iti saka na. Agraman pa ingron na Anya? What? Unay kan, insan. Ay na, pudo ti ibagbagak insan. Promise. Makadlawak bakit? Saan mo tan nga agap-apa dama ng Magda, kan ti asawa na? Wan nga rod. Angam, nasayaat mo't taawanan ti disturbo iti pannaturog. Sa bagay ay ungayam. Nagbayad ka din iti utang na?
Ay, saan pa'y nga rod? Inayon ko kumaday jay iti urnong ta. Angam, di pa'y mat nagbaybayad. Anya? Ay, singiram bakit? Saan mabalin akas jay latan? Manong aldaw atangdan ko dayjay. Sige. Ay, adamot kit din insan ko. Isot ibaon ko amang singir kan kwa na no bilang laeng. Diyak ngamin kaya ta kasarita ni Manang Magda. Amangan no sa bali manan ti pangipapanan na iti panagsingir ko. Sapay managipapan. Wen insan, sika ko man ti makaamu amang singir kan kwa na. Wen awan parikot. Padasan na tisan nga agbayad ta isagunot ko. Wala kitaan na. Ay, di mo aramidan day ta, insan. Agpakumbaba tayo lata. No dakas ti aramidan na kada tayo. Nasaya at latat ipakita tayo kadakwada. Saan? Sana mabalin kanyak tikas jay. Jak kaya tikas jay nga aramidan na. No baribar ti sungbat na ay na tong paek. Anya? Intod bigat. Siyak ti mapan ijayan na. Siyak man ti mang singir kan kwa na. Amo na mo ti ugalik. Padasin na lang asumong bat. Amaplang tilapayag ko tamakitan. Talagang ay sagunot ko. Anya nga ta ti aramidan ni bakla iti panagsingir na. Papagayam, di uliwayan edenggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Rugit iti ima ka. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ay na, insan. Saan mong aramidan ti kasta? Agpakumbaba tayo latan. No dakas man ti aramidan da. Pagaramidan tayo lata iti nasaya at ida. Madi ti agibalas. Saan? Saan nga agbalin kanyak ti kasta? Diyak kaya ti kas jangar aramidan na? Ay nanubaribar ti sumbat na. Tungpaak. Anya? Intod bigat. Siyak mismo ti mapan iti ayan na. Tas siyak ti mangsingir kan kwa na. Amo naman ti ugalik. Padasan na sumungbat iti makaplang iti lapayag ko. Talagang isagunot ko. Makaamu ka, insan. Sapay la ko mga rod, tamasingir mo ni Manang Magda. When insan, siyak ti makaamo. Anya? Imbaon na ka tapno umay naksingiren? Kasta ka di? Apay kasta ka? Apay asikapay ti makapungtot? Kat sika mo ti nakautang? Wen, siyak ti nakautang. Nga makauray kayo kumamot Imbagak iti imutangak abayadak no dakwartak. Awan ti imbagak nga aldaw wenno inkarik abulan apa nagbayad ko. Maawatam, sika bakla. Awan ang kaitibain. Sika lang aro din tinakautang, sika pa lang tinalastog. No ti amom kat ka ba alam amin at tao, nagbidot ka. Tinungpanak kit din. Anya ti kayat mong aramidak, iwas-iwas kan tupay. Di ka madanagan. Bayadak to dayjay. Uray dublyak tupay. Di ka man nagsao-sao iti kasta? Awan tupay maigatang mo iti sidaan, 2 times kung kunam ki din, danga. Hoy, tapno amom anya, uray awan trabaho. Ada kwartak? Ngamin, yaw awatan na ko ni Rito iti kwarta. Nalawag? Di nasayaat no kasta? Saan akas iti kasinsin mo? Amasapol pa'y amapanagugas iti karots tapno agkakwarta. Agawid, anakarugrug iti ima na. Anya? Anya? Kasta di naramid dayjay abaklaken ka? When friend, basta tinungpanak laptan ti awanan bain. Marana akla dayjay. Isumot itong pak. Talaga balsak na di bakla. Ngamsaan pa nga ita. Masigurado. Matungpak tumot laang dayjay akas iti inaramid na kanya. Ay rumbang laang. Tapno din ako naan. Akabaulan na amin at at tao. Ti awanan bain? Oray agkadwada pa'y kanirehina. Diyak kabutang ida. Pagtimugak to pa'y idadwa. Anya? Kasta ti imbaga ni Manang Magda? Ay, when insan, ay na.
makadadali ti beauty. Sabali at talaga itan ti panawan. No asino tinakautang, isupay tinalastog. Ay na, pudo na itayin sana. Nakunamon. Angam, sige. Uray dinan bayadan ti utang na. Ay, adakon kwa na dayta. Tinapatag, tinulungak, idag kasapulan. Ay, dayta ti may sadya kayat kan kainsan. Nakasingsingpet ka. Ay na, no ita apanawan, nasken apalaban ka, no payat-payatan da ka. Husto ka, insan. Ngam no siyak, jak kayat ti makiap-apa. So, bay aklatan. Ay saan? Singiraklat ta? Bay amon, insan. Agtrabaho takit di. Sigurado adakdakkel ti sukat dayjay. Ken more blessings ako nada. Ay, unay matendag itang agasawa. Nagalas matan ti ugali da. Apay ngay akastada matan. Kalpasan anak kautang da. Kastan ti aramiden da. Wen nga rod. Angam, bye-bye antan. Ad-adun to siguro ti sukat dayjay. Ngam, di ka madanagan. Numara na ak ni Manang Magda. Ipalagip ko kankwana ti utang da. Barang agbayad, no siya ka mismo timang singir kankwana. Tasayang dayjay akwarta, bakit? Nagbambanugak dayjay akwarta. Dayta kumamat ti panunutan na. Wen, siya kun ti makaammo. Manang Magda, naimbag nga oras mo. Oh, apay, anya ti masapul mo? Damagagla ko ma. No kaano abayadam ti utang mo kada kami. Ha? Ay, pasensya kan ha? Ngam, awan pa'y kwartak ita. Apay, awan ka din titangdan mo anapan nagugas iti carrots, iso nga agsingsingir kan? Ha? Apay akas tamat tanti pa nagsasaong, Manang. Sa anak ngagsao iti kastoy kan no, nasaya at kakanyak? Gapula ang iti apal mo kanyak, iso at dinadael na? Ibagam ket din alipatat ni Kevin? Ha, dagiti gagayam ko, pulos adida ibaga kanyak ti kasta. Si kala ang tinakaibaga iti kasta, iso nga amok, akasta unay ti apal mo kanyak. Anyat kayat mo asawan. Ay, talaga adi ka makaaw-awatan niya. Palibhasa, agugugas ka laang iti carrots, iso adi ka makaaw-awat. Anya? Bye-bye amon lakay. Tsak kayatin asingiran. Bayadan na no bayadan na ti utang da. Saan no saan? Oh, Jak kayat nga dakap-apak. Iso abay-bay ang talatan. Tulong talatan kadakwada dayjay. sa bagay matkit di Jak leim pagarup akas jay gayam ti ugali na. Din ammo ti agbayin. Ngam sana bale. At least, ammo kon ti panagugali na. Dagiti tattao ang nagmayat ko mga ikan iti pagnakmanda. Bye-bye amon. Aguli magtaylatan. Narigat no sa utay asao. Amangan no ibagadamanan nga apal tayo lakadakwada. Anya? Anya kumangay ti apalan tayo kadakwada. Dayta nga rudgat. No anya launay ti adda kadakwada nga awan kada tayo. Sa bagay, ni Manang Magda, agtugtugaw nga agmalmalam. Kumpara kanyak, nga agrigri gatak amapan agugugas iti carrots, tapno at dala kwartak. Day talang, matiam mo ka nagdumaan mi. Elmer, medyo dakil mo tanti urnong ta ije bangko. Kalpasan ti mano atawan apa nakitang tangdanta. Nasayahat no kasta bakat.
Tapno at damot pakakitaan iti bannog ta. Wen iso nga anya nga ta. Numang sapul talaangan dito syudad iti uray basit lang alote. Jay mabalin a pagsaadan ta iti uray basit lang abalay. Ha? Tapno saan tayo nga agab-abang akastoy. Tapno jay ibayad tayo kung maiti abang. Isupay ama inayon iti savings tayo. Mayat dahi asing-asing mo bakit? Ay katwan Bayam, salud-sudak to ni Uncle James. Amangan no addam muna alote dito'y syudad. Imbag day jay, addam muna dito'y. Sige, tapno saan tayo nga agnanayon nga agab-abang. Anya? Agsapsapol kayo iti daga-agatangan nyo, insan? Wen, insan. Day ti plano mi ka ni Elmer. Ay, kasta aya. Ay na, sana oil. Nakaurnong kayon. Si kakit dimot. Imposible mat nga awan pa'y urnong mo. Ay na, adamot Jakmat maibaga nga awan. Ang saan nga umdas nga igatang ko iti daga? Ay, unay kan insan. Adan tulat ta Sa bagay. Ay na, bilibak ka talaga kan kainsan. Kada kayo nga agasawa. Apay matan ako namti kasta. When, tanagbiit kayo nakaurnong. Agas manday ta. Agugugas ka iti carrots. Ngam, ay na, makagatang kan iti daga. Ay, insan. Uray agugugas lang iti carrots ti trabaho. Basta lakit di amok nga agtipid, makaurunong nga. Ay, true. Kat, kumusta kayo nga iti kaarubam? Kat, kasdilat ta Saan kami latang agsarsarita? Numaminsan nga agrana kami, madlaw ko kayat nakakasarita. Liklik-likak. Kasta? Kat, anya nga iti trabaho na itan? Anya pa'y ngay, di agugugas lata iti carrots. Awan mo ti amuna sa bali at trabaho. Numapalpalabas ko dito Kunamlano baknang. Kanayon nga daimot na aginatang na. Kasday na day jay friend. Kunamlan baknang. Ngam agugugas langot iti carrots. Nakarugrugit ti ima na no agawid. Ultimo rupa na. Naparparsyakan iti rugit. Iso akas la agrupropa akakalkali akaros. Ay! Podno day tanak ko ng friend. Kasla kakalkali akarots tila nga na. Kumadani manan ti panagbabayad iti abang. Ada ka di pagbayad tayo. Ha? Sigurado nga umay manan ni Nana Rosa nga agsingir. Nakababain no saan tayo manan ngagbayad. Sa payawan kwarta kita. Nakabakak iti sugal. Ay, unay kamutan. Dayta ti bagbagakken ka. No amom kumamot nga umadanin ti panagbabayad. Isaganam kumamutan at ipagbayad. At dayta ka manan ako nak. No kayat mo, agtrabaho ka. Tapno saan ka asau. Agsingirak ko maiti abang, Magda. Ay nana, pasensya kayo kuman. Awan pa'y ngamin kwartami, iso adi kang pa'y makabayad. Ne, kaano nga ron ti panagbayad yo? Jak agi kari iti aldaw nana. Agbayad kamin tulat tanod dan kwarta ni Rito. Sige, ngam no mabalin saan ko maamabayag. Amo yumat ajak kayat ti kasta. Ay, uwan nana, di kay madanagan. Umayak to agbayad. Una, taneda kayo laang ti saan anak kabayad. Darihina kandagiti daduma nakabayad tan. Da kayo laangan ti saan. Bali 2 abulan ti bayatan nyo. Ta saan kayo ang nagbayad idinapan abulan. Ay na, parikot ko manan no sa dino ti pagutangak iti pagbayad may ti abang friend. Ha? Ang mga no da kwartam, pautangan nakpay laang Pangalaak ngay kuma, ti kwarta nga ipautang ko kan ka. Amumot asan a regular di trabaho. Kasta ka di. Apay nila kay mo. Awan kwarta na? Naabak manan iti sugal. Iso nga awan man kwartanan. Unay mo ti asawam? Talaga adinan maikat dayjay abisyo na. Wan nga rod friend.
Parikot ko talaga ti abang mi. Isula ka na yun daytan ti pagparparikotak. Kat, inka agugasan na iti karots. Tapno adamat kwartam. Ay na, inaklaangan mang sapol iti sabali at trabahok no bilang laang. Diyak kaya ti maipada iti dayja arihina. Nakadugdugyot ti langana. Oh, anya ngay. Ada ka din na i-recommenda ni Uncle James kan ka? Ay, awan nga rod bagat. Awan pa'y kano ti amuna ita. Kasta ka di? Padasag tuman ti agsaludsud kininanang numapanak iti balayda. Ah? Di ka madanagan, bagat. Saan nga iti ayan da abanda ti kayat kuno bilang laeng. Agsaludsudak laeng. Sige nga rod. Talaga ajak kayat no iti asidag dati papanantayo. Anya ti ko nambasang, agsapsapol darehi na iti daga-agatangan da. Wen, nana, iti kasta, saan da kanon nga agab-abang? Kasta ka di. Yes, mother. Isumutin ako na kanya kidi na minsan alawas. Nasaya at nga ron no kasta. Nagbiit dan anak ka urnong. Ay, wan nga rod. Ay, nagagat nagamin nga gasawa. Wan nga rod. Makita ka dakwada kat inaldaw da amapan makitangdan. Saan akas kada magdakan rito? Agtrabaho lang ni rito no awanan ti makanda. Ay na, nakunayon, nana. Awan kaya ang basang. Saludsudom tuman iti kasinsin mo. No kayat dalaangan aday to'y balay kanda gatigatangan da. Ha? For sale da ito'y? Wan. Nagsaritaan mi ngamin iti anak ko nga da ijay abroad. Nga ila ko min da ito'y. Tainton agawid nga gapo ijay UK. Ijay kamin probinsya nga agnaad. Ay, kasta? Ay na, ibagak man iti kasinsin ko? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy iti serye tayo ita alawas anapaulwan. Rugit, iti imak. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nasaya at matno kasta. Nagbiit daman anak ka urnong. Ay na, huwin nga rod, nana. Nagaganda ngamin nga agasawa. Wan nga rod. Makita kadakwada kat inaldaw da amapan makitangdan. Saan akas kada magdakan rito? Agtrabaho lang ni rito no awanan ti makanda. Ay na, nakunayon, nana. Aywan gayam basang. Saludsudam tuman kit di iti kasinsin mo. No kayat dalaangan aday to'y balay kanda gatigatangan da. Ha? For sale da ito'y? Wan. Nagsaritaan mi ngamin iti anak ko nga aday iti abroad. Nga ila ko min da ito'y. Tainton agawid nga gapo iti UK. Ijay kamin probinsya nga agnaad. Ay! Alangan rod. Ibagak tuman ka ni kasinsin ko, ha? Wan basang, barang kayat da agatangan da ito'y balay. Anya? For sale da ito'y balay da na Rosa? Insan? Yes, insan. Iso ti imbaga na kanyang idikalman. Ay, kasta aya? Nagmayat kumaday to'y agatangan. Saan mat nga umdas ti ornong mi? Ay, kat kasaritam, ani Nana Rosa. Tapno pagsaritaan nyo anasayaan. Ay, kasaritak tuman ni Elmar, inton malam. Ulinsan, tapno dua kayo umapahan iti ayan ni Nana Rosa. Kasta't imbaga ni Nana Rosa iti kasinsin mo? Wan, for sale gayam da ito'y balay kan lote da. Kasta ka di? Ay na, sayang. Kurang ti ornong ta. Ay, wan nga rod. Ang padasan talata akasaritaan ni Nana Rosa. Wan man ngagpayso. Anya ti amuta nga amangan no kayat namat at 2 gives ti panagbayad ta. Wan nga rod. Ay, sapay la kumaa. Ah,
Agi na naak pa'y biit. Mapanta iti ayan na inton madamdama. Iti do atawan apanagnaidyo dito'y balay. Napanagnagak ti kinasaya at yung agasawa. Awan makunak kada kayo. Agyaman kami, Nana. Iso ano kasta ti kunayo akurang ti urnong yu iti presyo nga imbaga. Awan parikot iti dayta. Agtalaka kada kayo. Umanugotak iti kunayo a 2 gibbs. Ha? Kasta ka din, Nana. Ay na, agyaman kami unay. Agyaman kami unay, Nana. Awan anyaman na, Regina. Elmer, kalpasan ti 2 bulan, sumangpetan ti anak ko nga gapu iti UK. Urayan tayo laang ti panagawid na. Iti kasta, mapagsasaritaan tayo ti may papan iti daytoy abanag. Kan apag isuntumeten apa i-clear ko amin nga abang dagiti adda balance na. Iti kasta, addan to kada kayon, no anyan to ti aramiden nyo. Nana. Tinapatag, naibagayon kanyak, ada kayo ti manggatang da iti balay. Iso asaan kon nga ikanvas iti sabali. Jak mailadawan ti ragsak amarikrik-nak ita, bakit? Uray siya. Kasla jakpat yan amadan tayo iti kabukbukudan a balay. Saan tayo itong agab-abang? Bakit? Naimbag at talaga ti Diyos. Inturong data iti nasaya at atrabaho. Aging ga anak ornong ta. Kat ita, maaddaan tayon iti kabukbukudan a balay. Punno dayta, naimbag unay ti Diyos. Nasken amabayadan nyo amin ti abang nyo iti 3 a bulan, Magda. Ngamin, numagatang ton da ito'y balay. Sabalin ton ti akin kukwa. Ha? May sabulan laangan ti urayan. Saanan ada kami ti akin kukwa dito'y balay. Kasta ka din, Nana? Kaya ti asawan? Pumanaw kaming tumutan dito'y? Day tatijak masungbatan. Ngamin, makaamun tumutan di gumatang. Noan niya ti desisyon na. Iso anasken ang mabayadan amin dagiti abang anadilay. Awan pa'y ngamin kwartami. Sana bale, napanagtrabaho ni Rito ita. Sigurado nga da masweldo na day inton Sabado, Nana. Alang arod, siguraduan nyo ang makabayad kayo inton Sabado. Ngamin naurnungan ti abang yo. Wan, Nana. Ay na, naskan amang sapul kan iti sa bali a boarding house lakay. Tapay. Inla ko gaya man ni Nana Rosa to'y balay. Sigurado ang mapapanaw tayo dito'y kalpasan ti may sa abulan. Anya? Iso anaskan ang mabayadan tayo, di 3 bulan asaan tayo ang abayadan. Nakababain mo't itigim matang iti da iti abalay no bilang laang. Kasta ka di. Sana bale? Ibayad ko lang ti masweldo kinton Sabado. Nakababayan ba't ngagpaiso? Tani. Amangan no adda maibaga ni Nana Rosa. Anya? Kat? Pagakaran nyo ngay no bilang laang? Ay, day tarod ti parikot mo ita, friend. Sapay nagriga ti mangsapol iti boarding house ita. Nang runak at nang rugi manan ti panag-eskwela dagiti estudyante. Wan nga rod. Ngumurayan nyo friend. Ang mga no di na kay papanawan, tigimatang iti balay ni Nana Rosa. Ay na, sapay la ko mga rod, friend. Ngam no papanawan da kayo? Di umay kayo laangan dito enme. Wan gayam. Pagakaran na nga di ka arubam a washer ti carrots no bilang laang. Awan bibiyang ko iti dadya a tao. Umakar ko mga rod iti adayo tapno saan kami nagkit-kita. Wana, tapno natal na ti panunot mo. Awan ka apam iti aglawlaw. Ay, husto ka, friend. Husto ka launay. Ay, gaya, minsan, anya nga tinagsaritaan nyo ni Nana Rosa. Ay na, good news, insan. Umanugot ni Nana Rosa iti imbagami ka ni Elmer at 2 gibbs ti panagbayad mi. Ay, nagbayaten? Man-mano, tikas ken kwa na atao. Wan nga rod, insan. Ay na, blessing para kada tayo.
Kat mo asawan, napaunaan nyo nga ruden da ito'y balay da kan lote. Saan pa'y, insan? Urayan tayo kanupay di anak na sumangpat nga agapo ija UK. Tapno manggag na ti amin apag sasaritaan tayo. Ay, kasta ka di? Ay na, nagasat kayo at talaga, insan. Da tayo, kunam insan. Numagatang minto da iti abalay. Saan kanton nga agabang? Librenton ti panagnaed mo ditoy, insan. Kat, nakasapulin da Regina iti baro a boarding house da? Jak amo Jak mo't damdamagan. Kan jak kasarsarita. Tapno amok ko ma. Para makita man, no sa dino ti pagakaran da. Mapanda siguro na iti balay dalakay na. Abay, at daya balay dalakay na dito'y syudad. Adda, iso na laeng. Takay kayat dati agabang ngam ti makipagnaed da iti balay dalakay na. Siguro, nagalas ti ugali day ta Regina. Iso asaan da nga agkaalaan iti katugangan na. Anya? Isumot ti ko na ni bakla. Iso nga amok nga ibaga. Kat, napiyang nga rod ang kadakwada. Tadagayang pagakaran da no bilang laeng. Apay nga inayapan nak. Ada ka din napatag nga ibagam? Agbayad ka din iti utang mo iti kasinsin ko? Ha? Ay, kwa? Saan? Awan pa'y pagbayad ko. Anya nga ro ti ibagam? Salud-sudak ko man no adda na sa pulam a pagakaram. Kurang amay sa bulan laangan ti pawayway tayong agsapul iti pagakaran tayo. Apay, saan ka di na ibaga ni Nana Rosa ken ka dayta? Anya ti ibagbagam? Saan mo matgayam nga mo? Inlakon ni Nana Rosa daytoy balayda. Aya! Ket, anya nga ro ti plano ita? Ada pagakaran nyo? No, ada di umakar kayon, iti kasta, masukatan mo ti borders ditoy. Anya? Ay, no siyak, saan nakapumanaw? Ngamin, dito yaklata. Ay, dayta nga ron ti parikot mi ita ni Rito, friend. Ha? Aging ga ita, awan pa'y nasarakan mi apagyanan mi. Ay, manual daw laangan ti Orion. Sumangpeten di anak ni Nana Rosa. Kasta ka di? Kat, kasano daytan? Makamuditan. Barang di nakampapanawon adyagim matang iti day ti abalay. Wana, barang agpaabang matlaang. Di jay kayo latta? Ay, sapay la ko mga rutakasta, friend. Ay na, nakitak itay. Simbang pweten ti anak ni Nana Rosa ang naggapoy dya UK. Kasta ka di, bagat? Wan, iso nga urayan talaangan nga umay na taayaban ni Nana Rosa. Sigurado nga umay day jay. No saan nga ita? Intun bigat. Ay katuna, uray saan tanto nga agtrabaho intun bigat. Urayin ta nga umay ni Nana Rosa. Tapno pagsasaritaan tayo, ti maipapan iti daytoy abalay. Wen sa anak pa'y laamapan agugas iti karots. Aginanaak man mat. Ay katuna, aginanaka mat. Amok anabambannog ka. Agasam ngay, inaldaw amapan ka agugas iti karots. Isumutan ati inanam. Tauray siya, jakpay lamapan ijay site. Wan, padaanan ta ni Nana Rosa. Oh, itaman pa'y nga da ka dito, Regina. Apay, di ka dinapan nagugas iti karots? Wano, awanan ti karots a maugasan. Ha? Itaman pa'y akong diwalis ka ditoy. Ay na, agpapada tayo ang mapapanaw ditoy. Iso adikan aginwawalis dito'y balay da Nana Rosa. Apay ka di nga ultimo panagwalis ko. Kat dakas ti panangipapan mo, manang Magda. Di ka mat-an-anwan Bigbigat, ngam kastamot tanti ibagbagam. Mas dawak lamin. Taitala ang akong diwalis ka ditoy. Gaputaan mo, asimang putan ti anak ni Nana Rosa? Ti amom siguro. Agin wawalis ka, tapno makita da ka kat saan da ka apapanawon anya. Anya? Ang amala, ituloy mo ti agwalis. Barang makita da ka nga agpaiso, kat maasyan da ken ka.
Naimpagmantada kayo, Regina. Elmer, itaman pa'y asaan kayo anapan nagtrabaho? Wala na. Saan kamin anapan? Kinapudno na. Padpadaanan mi nga umay ka. Kasta ka di. Wala na. Ala, tangay adan ti anak ko. Umay kayo ijay babainton madamdama, ha? Sige, nana. Tapag sasaritaan tayo ti may papan iti daytoy balay. Umay metla ang di kabsat ko nga adda di tabangir. Kanti kasinsin ko, urayin tayo labi ita. Sige, nana. Umay kami iti asawak. Anya ti resulta ti pagsasaritaan da Nana Rosa kanda Regina nga agasawa. Papagayam, di uliwayan adenggen ti maudi apaset ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Rugit iti imaka. Dito'y drama tayo ti Masakbayan. Tangay addan ti anak ko. Umay kayo ijay babainton madamdama, ha? Wala na. Tapag sasaritaan tayon ti may papanday ti balay. Umay metla di kabsat ko nga adda di tabangir. Kanti kasinsin ko, urayin tayo labi ida. Sige, nana. Umay kamin to iti asawak. O sige, inak nga ruta na. Urayin kayo ijay basement. No kasta nga rod, kaano nga itadyo ti balansyo, Regina, Elmer? Sabado ngamin ita, Nana. Isu asaan ang makawidro ni Regina. Isu nga inton loniston. Mala, no kasta ti kunayo. Aywan gayam, anya ti plano yun no bilang laang. Ituloy yu ka di ti agpaabang. Ha? Wala na. Apay kit din asaan? Wala, agpaabang kayo lata. Sayang mat. Aywan gayam, amo ka din damagda nga agasawa. Ada kayo ti bagbag akamanggatang iti daytoy balay. Saan, nana? Saan da nga ammo? Saan mi ngamin nga imbagbaga? Malaksid lang iti kasinsin ko. Kasta ka di. Ay nakasta ti kayat ko nga ugali, Regina. Naulimak. Saan aparamag? Agyaman kami, nana. Awan ngamin ti magunod mi, no bilang taagparparamag kami, nana. Kamo dyanan na, addan bukod tayo abalay. Saan tayon nga agabang? Ay na, wun nga rod bagat. Saan tayon nga agabang? No dikat, datayon ti agsingir iti abang dagiti borders. Kasladyak pa'y lapat dyan. Agug-ugasak laang iti karots. Kan construction laang ti trabahom. Ngam addan balay tayo. Uy-uyawan dakdag iti daddo maatao. Gaputa ka na yun da ka makita ang nagrugit ti imak. Tunggal lumabasak di tababalay da. Ang amita, addan balay tayo dito syudad. Addan balay tayo. Gapu iti rugit iti imak. Ay na, bakit? Awan imposible iti tao nga amuna ti agimpad. Ay, manulangan nga aldaw. Pumanawan da na Rosa. Kat datayon ti maisublat ijay basement a paggigyanan da. Wan nga rod, bakit? Ay, wan gayam. Kasanon damanang Magda. Papanawon ta ka di ida? Ay, nagalas mo ti ugali da. Kan, adamot tan karbangan ta amang papanaw kadakwada. Kwa? Ado ti tattaong agsapsapol iti pagnaadanda. Wano pagabangan da. Sigurado nga adda ti nasisingpat nga agabang. Bayan talat ta idan. Kaasidamot no bilang laang. Ay, nagrigat ti agakar iti boarding house. Nang runa no ado ti gamit. Sa bagay matkit di Ala, uray di ta idan papanawan.
Ay na! Congrats, insan! Bayaw! Da kayo na talaga ti akin kuko iti daytoy abalay. Agyaman na, kinsan. Ayun gayam. Kasanong nga da Magda? Ay na, papanawo mo nida. Makaamudan no sa dino ti pagakaranda. Ha? Ay, saan, insan? Uray saan dan apumanaw? Ha? Kaasi damot. Ay na, dayta ka man ako nakon. Sumrumanan ti ka na singpet mo, adyak magustuhan. Ganun nagalas ti ugali da. Kanayon da kang uyawan. Iso nga itatabalay mo da ito'y at dakarba nga mamang papanaw kadakwada. Syo! Kuna, makaslamanok. Tagnakim da. Ay, Diyos ko. Insan, nasaysaya at mutlaang tinapakumbaba. Gapu ti tao ang napakumbaba. Naas-asidag ti grasya kadakwada. Ha? Dakas ti agibales, insan. Barang no babaan iti panangasik kadakwada, kat makaamiris dan. Mapanunot da, dagiti nagbiddotan da. Ay na, dagijay pa etat tao, insan. Diyak lapat yan, ang makaamiris da. Na ito lang dan, tiki na maditi ugali da. Oh, apay ngay may ka dito, si ka Magda. Saludsudak la kuma, no anya ti desisyon ti gimatang iti daytoy abalay, bakla. Talaga di mo pa'y amuan niya. Saan pa'y, si kakit dimot? Agsaludsudak ayakan ka no amukon. Ala, mapan ka, ija ayan da, Regina. Ni insan ko. Ija, ti pagdamagam. Ngamin, isuda ti akin amu iti amin. Ha? Anya ko mati connection da Regina, kat pada tayo mutla ang idang agab-abang? Ay, dahita nga minti madiken ka, kat. Ta judgmental ka unay, Magda. Anya? Ala, mapan ka, iti ayanda. Tapno masongbatan amin asaludsod mo. Imayak, tako na ni bakla. Ada kayo kano ti makaammo, no anya ti desisyon ni Nana Rosa maipanggap da ito'y abalay. Amok ngamin anapan kayo manan nakiosyoso, idi nagsasarita da. Iso nga amuyo. Uwan. Napan kami, Manang Magda? Amok napan kayo manan nagpakpakaasi, adida kay papanawan. Ngamin, awan ti pagakaran nyo. Ha? Sige, ibaga mo no anya ti ammom, tarumwara kun dito Nagbangsit. Ay, ala. Ano sampay lang arud ti dumngag. Kat uray aputem day taagong mo, Manang Magda. Anya? Iso anapan kami nakiusyoso idinaminsan nga aldaw iti ayanda na Rosa. Ngamin, da kami nga agasawa ti gimatang iti daytoy abalay da Nana Rosa. Sumrun sa manon ti kinaagbibisin mo, Regina. Manang Magda. Talaga nagalas gayam ti ugali man niya. Ibagbaga lang arudin ni Regina ti pudno. Kastapay lang ti panagsungsungbat mo. Ha? Bakit? Papanawom kit di idan. Talaga nagalas ti ugali da. Kinapudno na. Talaga akayat ti asawak apapanawon kayo. Gapu itinagalas nga ugalyo. Ha? Gapu tamasyanak kada kayo, Manang Magda. Imbagakan kwa na asaanan. Gapu taamok anarigat ti agakar iti boarding house. Anya? Ulitak nga ibaga manang. Da kamin ti akin kukwa iti daytoy abalay. Isu nga awan maaramidan nyo, no ibagak apumanaw kayo. Amom, Manang Magda. Aglablabos kamutan. Di mo matan panunutan. No makapasair wenno saan itirik na ti panagsasaom. Pasensya ka man, Regina. Mababainak itan kada kayong agasawa. Ado dagiti saan anasayat nga inararamid mo kada kami. Ti pananguy-uyaw mo kanyak. Ngam pinalabas ko dagita. Gaputa jak kayat nga adda kaap-apa na. Ngamita, jak palabsanan, no di ka pa'y laagbaliw.
Manang Magda. Ay nalakay, pudnumot gayam adarehina ken Elmer tinanggatang iti dayto abalay. Ha? Kasta ka di? Nangalanda ko mga itidakkel agatad no bilang laeng. Kat ti pa nagkonstruction nila kay na Kan ti panakiug-ugas na iti karots. Kan ti may sapay ang nagtaudan ti kwartada. Nagmember da kano iti may sa akalatakan ako up dito syudad. Kan dakkel ti share capital da. Iso ang nakalunda iti dakkel. Ison at inayon da api ng bayad iti dayto abalay. Anya? Kasla imposible mo't da itabakat. Ay na, di ka din sumanaula kay. Agpakumbabata itan, ngamin, isuudan nga agasawa ti akin kukwa iti daytoy pagigyanan tayo abalay. Kahit, anya ti kunan ni Regina. Papanawan na tayo dito'y, wenno? Dayta ti jak amu Barang maayayok kat dinan patuluyan ti panggap na apanang papanaw kada tayo. Anya ti planong itainsan? Ay na, pagtalawom ngamin idan, taisupay asakit ti ulo. Total, naglalastog ng hagsasao. Di mangsapod dalangan iti sabali a boarding house. Dayta nga ro ti pampanunutak, insan. Nga masyanak kadagiti anak da. Saan mo't akaraman dagiti ubing iti pungtot ko kadakwada nga agasawa? Ay, sabagay matkit di. Uray saan dan apumanaw, insan. Makaamiris dan tumatla siguro. Oh, apay nga itay kapay lang dita suli. Nakaululi makamit. Pampanunutak lang amin dagiti inararamid ko kan ni Regina. Ha? Awan na pulos tinasaya at nga inaramid ko kan kuana. Pasig a pamadakas. Ay, makunkonsensya akong lakay. Ay. Anya nga tanong mapanak iti ayanda. Inakagi daw iti pamakawan. Kas lang amin kananak ti konsensya. Naamiris ko dagiti dakas nga inararamid ko. Ay, katmapan ka. Awan mo't dakas na. Nasayat na ita na panunot mo. Uray siya. Kaya't kumatiagkid daw iti pamakawan kini Elmer. Aklunik. Kanayon ko apakitaan iti san anasayat. Tunggal agra na kami. Anya? Ala, duata amapan bakit? Duata amapan makisarita kadakwada. Pakawanan na kami kuma, Elmer. Regina. Ha? Amo kasaan nga umdas ti sao. Apakawanan na kami kuman. Ikarimi nga aramidan mi ti amin. Makita yung kan mapanagnakan nyo laang asipupuso ti panagbalbaliw mi. Nasaya at mat no nakapanunot kayo. Wan Regina. Sana gaputa. Di mi kaya't apapanawon da kami. Iso nga umay kami agkidkid daw iti pamakawan kada kayo. No di kat si pupuso ang nakaamiris kami iti amin a kinadakas mi. Manang Magda? Ada kada kayo. No ibagayo a pumanaw kami. Di pumanaw kami. Kasi ti kanayon ko nga ibaga iti kasinsin ko. Saan kayo apapanawan, Manang Magda? Dito'y kayo lata. Agyan kayo dito'y agingga iti kay kayatyo. Iti kasta, adamat maitulong mi kada kayo. Imbagla apakalaglagipan nyo kada kami. Ay, agyaman kami unay, Regina. Talaga nasayahat kayo. Anya? Seryoso ka kadi iti ibagbagam, friend? When friend, pudno ti ibagbagak. Darehina, isuda nga agasawan ti akin kukwa iti balay apagababangan mi. Anya? Kat, naimbagman ta di na kay papanawan. Kinapudno na. Pagbabawyak nga dagiti inararamid ko kadakwada. Ha? Naamiris ko asyak ti ayan ti bidot. Kat makunkonsensya akon. Sa bagay, kasta talaga. Makaadal tayo iti pagbiddutan tayo. Saan ka di? Sa bagay matkiti Husto ka, friend. Kat,
Kasanon tilinangan nyo ita? Pagyamyamanak nga rod, gaputan na saya at dalata nga agasawa kada kami. Uray madlaw mi, nga adalat tamot gurada kada kami. Maawatan mi da kami nga rod tinagbiddo. Katuan anya ngay nga rod, friend. Ay, panagbabayad man gaya man iti tuition dagiti ubing. Uwan nga rod lakay. Saan da maka-examine no saan da nga agbayad? Itan sapay ti panagbabayad iti abang, saan ka di? Uwan gayam. Itang haal daw ti panagbabayad tayo iti abang. Alam da ito ita-2,000. Ikagbayad. Nakababain ka darihina. Ha? Alamon, siya kung ti makamo iti pagtuition dagiti ubing. Umutang akpay lang iti kumpare. Sige, no day tati ko nam. Inak nga rod agbayad doon. Tanakababain nga agpaiso kadarihina. Ammo kakasapulan nyo ti kwarta, Manang Magda. Ngamin, panagbabayad iti tuition fee iti pagadalan. Ha? Saan kayo matkat nga apuraan nga agbayad iti abang nyo? No awan pay laeng, di ilista tayo pay laeng. Ha? Apay akas tatilanga, Manang Magda. Kasla makasangsangit ka. Uwan nga Rodrina. Sobramin ti kinaano siyo kada kami. Diyak amo no kasano kami ang makasubad iti kinasingpot siyo. Manang Magda? Ay, nagsingpot ka unay Rehina. Awan ti makunak. Katagyaman ak unay kada kayo. Sapay la kumata mapakawanda kami iti amin adakas nga inararamid mi. Ala, di yun pampanunutan dayjay, Manang. Napalabasan dayjay. Lipatan tayon. Tikit di masakbayan, ti panunutan tayo ita. Ditan papagayam, tinagibusan, ti makalawas a serye tayo anapauluan. Rugit, iti imaka. Dito'y drama tayo, ti masakbayan.